welcome to Zodiac Exclusive. My name is John Paul Kayuni, and in the program today, I'll be talking to Boniface Massa. He is the commissioner of the Malawi Human Rights Commission. Welcome to the program. Thank you. You conducted a public inquiry recently looking into challenges persons with disabilities face in accessing various services in the country. This study exposed quite a number of challenges. Timafuna timvetsetse kuti ni mavuto anji mmene munapeza kuti anthu aulumali amakumana nawo akafuna ntchito zosiyana-siyana. Yes, kwambiri murati muone ka research made vango inquiry made napanga. We are focusing kwambiri za kuti anthu aulumali amapeza bwanji mathandizo osiyana-siyana. And the focus yaikulu inali pa kuona kunkhani ya za umoyo, tinayang'ananso nkhani ya za maphunziro, tinayang'ananso nkhani ya ngozi zogwa mwadzidzidzi, komanso tinayang'anapo nkhani ya maservice ngati mwina ntukula pakhomo ni mathandizo osiyana-siyana amene boma limayika amene mabungwe amayika kuti afikire anthu ovutikitsa kuno ku Malawi. Mutatero mwina munapeza kuti ni mavuto anji amene akuonetsa kuti mwina ali dominant amene anthu aulumali amakumana nawo kuti apeze mathandizo amene. So mwina ningoona kuti kwayambirira chimene chinatipangitsa ngati commission kuti mwina tipange kafukufuku iyi panali kuunikira madandaulo amene timalandira ngati ku commission okhuzana anthu amaulumali madera osiyana-siyana amene akhala kumadandaula ndio zinatipangitsa kuti tione kuti mwina pali vuto lalikulu limene lilipo ku Malawi kuno tikamakamba ya access to services. So chachikulu inayo kuti tipange identify ma barriers kuti zotsamwitsa ndi zinthu zimene zilipo mu society yathu mu system yathu zimene zopangitsa kuti anthu aulumali asalandire service. So kwakukulu tinakamba kwambiri kunena kuti anthu aulumali akulepherabe kupeza thandizo lalikulu moyenerera tikakamba nkhani ya za umoyo. Tinatsindikamo kwambiri kunena kuti zipatala zathu inde zimakhani mankhwala ena anthu amaulumali mwina amatenda akugwa sakumatha kupeza mankhwala ngati amenewo. Tinakamba umonso nkhani ya anthu amene ali ndi khungu la chabwino mafuta sapezeka mzipatala. Tinakambapo za anthu amene ali ndi vuto la ubongo ulumali wa mu ubongo sakumatha kumapezamo mankhwala mzipatala zathu. Komanso pa za umoyo tinatsindika kwambiri nkhani ya accessibility. Tikaona kuti zipatala zathu zikufikira munthu wa ulumali wina aliyense muno Malawi, so tinaonanso vuto ngati limene lolo. Kunkhani ya za maphunziro tinaonikirapo kwambiri nkhani mmene mphunzitsi amathandizira mwana wa ulumali akafika ku sukulu. So inde tikudziwa masukulu ena anacha amatha kuchoka ku nyumba kufika ku sukulu. Koma mutati muone inquiry yathu inakhazikikapo nena kuti inde mwana waja ali ku sukulu koma sakuphunzitsidwa, sali ndi kuthekera kuti atha kuphunzira ngati mwana wina aliyense, kulowa mklasi kumva ndi kuchita bwino pamaso pake. So there is no progression ya mwana uja. Chifukwa yake anaja mwina angokankhidwa kuti standard 2 pita 3 mpaka standard 8. So tinaona vuto ngati limenelo. Tinaona monso vuto la nkhani ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Kunena kuti ine ngakhale boma ndi mabungwe osiyana-siyana ayikapo gawo kwambiri pa nkhani ya disaster risk management. Koma chachikulu ndiyo nena kuti madera amene ajawa muli anthu aulumali kuthenga kuti ngozi ikubwera olo kugwa mvula yambiri umapita bwanji kwa anthu osufikire wina aliyense kuphatikizaso anzathu aulumali mwina aulumali osamva osamvetsetsa. Tinawenginaponso gawo komanso pamene ngozi jachitika tikupita kukapulumutsa anthu tumakonzekera onena kuti midzi imene muja muli anthu aulumali and tikapulumutsa bwanji anthu aulumali ngati amene ajawa. Pamene tukapanga makampu athu amangopereka zimatenti tikumaona kuti matenti amene ajawa munthu aulumali mwina okanika kuyenda akagwiritsa ntchito matenti amene ajawa ndi issues ya sanitation matoilet ndi zina ndi zina ndi zimenenso tinaonikiramo kwambiri mu report imeneyi. Chomalizira tinatsindika nkhani ya kaganizidwe ka anthu. Takambamo kwambiri nkhani ya ma stereotypes ndi stigma imene ikuonetsabe kuti ndi zotsamwitsa zazikulu zimene zilipo within our society. Anthu ambiribe sanamvomereze munthu wa ulumali ngati wina aliyense. So ma barriers ena akubwera because of our attitudes, the way people perceive anthu aulumali and kumanda mwina sangakwanitse or mwina sitingapangire izi chifukwa kuti ndi aulumali. So all those things were highlighted as ma barriers mu inquiry yathu. Mwina tikambe za mbali ya maphunziro. Mwakambapo mulipoti lanu kuti pali mavuto amene anthu aulumali akukumana nawo makamaka kumbali ya
kuchepa kwa aphunzitsi kapena pa nkhani yophunzitsa anthu aulumali komanso zipangizo zophunzitsira anthu aulumali. Ndimafuna kuti mwina mutatsindika pamenepo kuti vuto limeneli ndi lalikulu motani, munapeza kuti ndi lokula motani? Yeah, the panel variation between rural and urban. Muradi muone report yathu ngakhale timalandira ma complex koma tinabwerera dala kumudzi, tinapita kumulanje, tinapita so kunkhora tinapita so kunkharabe. The intention was kuti mwina so timve zeni masukulu akumudzi aja. So vuto lo ndi lalikulu ndithu ifo inena kuti panopa boma tupanga promote inclusive education. Koma funso ndionena kuti pamene tukamba zaonena kuti anawo aziphunzirira limodzi athandizidwe ngati mwina wale yese. Kafukufuku wathu inquiry athu yaonetsa kunena kuti ana aja amatha kufika ku skulu komano sakuthandizidwa moyenerera kuti mwana uja aphunzire. Ndoti nchimodzi zoti tinganena kuti makolo angu ayotsa ana aja kumudzi ndi kungwayika mklasi. Anzathu sakumaphunziro angu asungana aja mklasi koma ana aja saku. Pamene purpose ya education ndionena kuti mwana uja pazikhala progression and pazikhala academic gains pa mwana uja zimene kwa mwana waulumali zimakhala zovuta. So maskulu amene ali akumudzi kwambiri fonena kuti wani tinatsindika onena kuti aziphunzitsa amene amakhala ndi ukadaulo ophunzitsana amaulumali osiyanasiyana ndi ochepa. Maskulu ena tomatopeza mwina ana tinatsindika kuti mwina mphunzitsa amangodziwa kuphunzitsa mwana amene ali ndi vuto losamvetsetsa olo losaona. Pamene mapeza kuti ku maskulu ena mwana mphunzitsa uja amabwera kamodzi pa temu. Zisonizo kuti temu ineyi chakuphunzitsidwa ndi aphunzitsi mwina onena kuti alibe kadaulo kwina lense pamankhanga ngati kuti guesswork kuti lero mwanayi timphunzitsa bwanji. Indi zimafunika kuti mwana uja aziphunzira ma subject wonse osangoti ifonera kuti nditha kumphunzitsa chichewa ndoti ndi ulumali wake azinkuphunzira chichewa. Paino kuti pakhale ndi system yokhazikika. So tinaona kuti when you talk about inclusive education tiwena kuti system ikhale yokhazikika, aphunzitsi akhale ndi ukadaulo, ana anzawo pa sukulu paja akheso ndi ukadaulo kuti asamasale ana aja. Komanso inatsindika kwambiri za learning and teaching material because inclusive education ikuthandiza onena kuti ana achoke ku nyumba aulumali abwere aphunzire ndi ana anzawo. Ana amene ali alungalunga awadziwe ana anzawo awavomereze aphunzitsi awaphunzitsire limodzi ndi ana anzawo kuti akamakula ana inawo saja community zitha kudziwa kuti mwana waulumali atha kuphunzira ngati mwana wina aliyense. Na also tinakamba mukhwano yambiri ya ku ma teacher training college kuti mwina unduna zawo maphunziro uikeso chidwi chachikulu inde pali maefora amene tinayapanga harera kupangika koma mwina tipange invest kwambiri kuti mphunzitsi wina lesa akamati watuluka kupita kukaphunzitsa akhale ndi ukadaulo okhazikika wa nkhani ya ulumali. Zizichokera ku teachers training school. Yes, zimene timapanga emphasize. Pa nkhani imene ya aphunzitsi tinene kuti vuto kwenikweni ndi kuchepa kwa aphunzitsi kuti di aphunzitsi amene angaphunzitse ana aulumali special needs ndi ochepadi mu dziko lino kapena pali vuto lina chifukwa timaona kuti chaka ndi chaka anthu amachita graduate kuchokera ku maskulu osiyanasiyana oti a special needs. Yeah, mu inquiry mwathu tinapanga highlight zinthu ziwiri. Tinapanga highlight kuti the actual numbers ya ma specialist teacher ndiyo chepa if we compare the population ya ana even just look at the ma specialist teacher amene ali qualified trained vis-a-vis the ratio ya ana aulumali amene ali nauthandizidwa. On its own, that's a challenge. That's where we have put a recommendation in kuti regardless whether munthu sakupanga specialize tenetsetsa kuti anthu maphunzitsi amene akuphunzitsidwa aziphunzitsi amene aphunzitsidwa akhale ndi ukadaulo. We also highlighted in the report that we appreciate pali maulumali ena amene timati multiple disabilities utokhala ndi vuto losamva losaona mwinanso uli ndi albinism uli ndi ulumali waziwalo. Those are complex cases. So anangati amene ajawa ndi amene mwina boma lomapititsa ma special school and timafunanso mphunzitsi oti dali ndi ukadaulo okhazikika komano pali malumali onena kuti mphunzitsi akhale ndi ma basic odziwa kuti mwana uyu ndi waulumali. You know the basic things onena kuti mwana asamvetsetsa akhale patipo mklasi mwanga nimuthandize bwanji akakhala akapanga group work tikamakapanga sports panja ndikamuthandize bwanji. So those things ndi zimene tinena kuti ku teacher training college mphunzitsi ayenera akuphunzitsidwa. Futhi kumene uja kuti mmene ukasula kuti ningati kuyendetsa galimoto akuphunzitsa kuti signal upange chonchi gear umayika chonchi mphunzitsi ayenera amphunzitsidwa kuti ukakuma ndi mwana amene ali ndi ulumali uwu utha kupanga izi ndizi rather than umango apanga push away or manoti mudikire mphunzitsi wanu wa special amene azakuphunzitseni. So I think that's the issue imene tapanga highlight ndi recommendation imene tapereka kwanza athu ku Ministry of Education. Mdziko lino muli malamulo amene amaonetsetsa kuti anthu aulumali
akupeza maphunziro monga wina aliyense. Pali Persons with Disabilities Act ya 2024 mwina akakuzomana kuti yangokhazikitsidwa kumene koma ndimafuna nditamva kwa inu kuti mukuona kuti lamulo limeneja ndilokwanira ndithu kapena pali zofoka zina ndi zina zimene zikupitirirabe kuphinja kapena kukhudza anthu aulumali osiyanasiyana kuti apeze maphunziro moyenerera. Yeah, silingano lamulo ndiranyuwani foti taipanga revise komano mudati muone mbuyo mu tinayi ndi Disability Act 2012 kumapiri otsogo so takadi ndi lamulo la anthu aulumali mwapaderadera for so long silingano kuti kunalibe koma what has been happening mu Persons with Disability Act ya 2024 inakhanga tinoti maonikira zinthu zina ine ndikupanga expand so boma limafuna nolonetsetso nena kuti pasakhaiso zina zimene taziwala tikamakamba nkhani ya ufulu wa munthu waulumali. Komano to answer your question, yes, ngakhale lamulo lilipo nkhani ikulu imakhala ya lamulo ndionena kuti anzathu ama section amene ndanenaja kandaza umoyo fodi mu lamulo limene mudati muone tinakambamo limakamba nkhani za health limakamba nkhani za education and mene fetu panga ma recommendation athu taunikiramo so lamulo limene jonena kuti zimene lamulo lija likunena likupatsa mphamvu boma kudzera ku ndune wa maphunziro lionetsetse kuti ana aulumali akuphunzira lionetsetse kuti pamene tikamba za inclusive education ikufikiradi ana alungalunga ndi ana aulumali. So this is where the inquiry brings in kuti pali gap because what we have found out is despite kuti law ikunena izi koma reality ya background ilionena kuti that gap has not been addressed. Ana aulumali sakulandira danga loyenelera kuti aphunzire ngati mwana wina aliye. So I think that's where our gap as barriers to access my education ana. And if you saw in the report we are highlighting what it cut across sitingokamba ku primary koka, it can be ku vocational training, it can also be in the universities where we need to make sure kuti ma services amene akufikira ana aulumali. So another issue that your report has touched on is on the that there is still some sort of discriminatory practices in the provision of sexual and reproductive health rights to persons with disabilities. Do you have specific examples of these discriminatory practices? Yes, as we mentioned, I think throughout the report, this was more of an inquiry. We had a chance to have witnesses come to the commission and we listened to their testimonies. We had also focus group discussion with anthu aulumali, magausiyana-siyana or maulumali. So I can say, yes, we had these stories, we heard these stories, we documented these stories. Nkhani yakulu inayonena kuti for example tikamakamba nkhani ya access to condoms zimavuta nkhani zakulera zimapeza kuti anthu aulumali akafuna amvetsetse za nkhani zakulera pamabwera mafunso noti nchifukwa chani mufuna mumve zinthu ngati zimenezi. But if you see at that question nkhani yakulu ndi issue ya stigma. There is perception ena kuti munthu waulumali mwina sangakhale pa banja munthu waulumali afusiranji zakulera. So that's where the gap we have highlighted. You know, tiwene ifeyo amene tupanga provide services ya sexual and reproductive health tisinthe maganizo athu munthu waulumali choyambirira ndi munthu atokhala pa banja atotenga matenda even whatever ma STI and the like they are very vulnerable because ndi anthu. So ngati munthu uja wabwera ku service ya chipatala afuna alandire mathandizo amene wenda afuna afunse amvetsetse bwinobwino the system should be able to provide that information. And china imene nanena nchonena kuti information yo izipangidwa provide in accessible format. Assuming for example munthu wabwera uja ndi osamva, how will the health worker explain zinthu za sexual and reproductive health towards it? Tinakamba monso nkhani yambiri ya azimayi amene ali pregnant within that unoti pamakhala ma service ambiri amene azimayi akakhala oyembekezera ndi banja lonse kana abambo banja limapita kuchipatala kuti likalandire mauphungu osiyanasiyana. And it was also clear that there's been challenges towards azimayi amene ali oyembekezera pa nyengo imene afuna akachire akapita muzipatala kuti akalandire mathandizo komanso uphungu oyenerera towards care ya pregnancy yawo as a family. Specifically in your report you describe shortage of essential medication to persons with disabilities as discrimination. How is that?
Yes, so our understanding of discrimination, if you look at in the context of made magwira ntchito ngati commission, ndikunena kuti duty bearer akuyenera kupanga provide service. And ku health sector kumene ndikumene timadalira ngati Malawi kuti tikalandire mankhwala. And pamene system yo ikukanika kupereka thandizo moyenerera, for us that's part of discrimination. Because there could be two things. It's either the system itself ikumpanga discriminate munthu ujo asalandire service. The second thing is the issue ndikunena ya attitude. It's possible kuti mwina mankhwala walimo, and now that health worker amene ndinenera kuti mwina they have this perception that nchifukwa chani munthu uyu ndi ulumala wake akufunsa zinthu ngati izi. Then the second part is where we're talking about inclusive budgeting. If the root cause is kunena kuti maunduna za umoyo, they are not purposively addressing my issues within their budget to cut my needs and how lomali, then the exclusion start from the budgetary side of it. So ngati munthu jakubwera kuchipatala ndiuzoona kuti mwina sangathe kulandira ma service amene achifana kuti tinaiwala kuziyika izi mu budget or mu ndondomeko yathu. What it means is the discrimination started way back. So if you track at this pattern, it qualifies for our understanding of discrimination. It can happen at different levels, but if you cumulatively look at it, you find what it's ndithu linalipo. So the big gap would be, as my system, tikaona kuti vuto linayambira pa. Likuyambira pa end point where now the health worker akupanga interact ndi patient. Kamena the system imene ikumusala munthu wa ulumali kuti ndo asalandire thandizo loyenerera. So those are, I think, the things. That's why the inquiry was conducted, to highlight those issues within our mandate as a commission. Now, we still have structures or buildings in the country that are disability unfriendly. Ena ndi maofisi ya boma. Kuti munthu wa ulumali mwina aende akafike kumaloko zimakhala zovuta. Ngakhale kuti pakhala pali zokambakamba ndithu zambiri kuti tikonze zinthu pamenepa. Zimene zikutanthauza chani kwa inu ngati commission kuti we still have those structures in place? Yeah, so inquiry murari muone tinakamba kwambiri za accessibility, because if you look at malamulo athu, even imene manena za constitution, manena za Persons with Disability Act, tukamba za convention ya anthu aulumali ya UN and the like, panopa tukamba za Africa Disability Protocol, zonsezi zagona nkhani ya accessibility. Chimene accessibility imapereka ndi danga lonena kuti munthu wa ulumali athe kupeza mwayi ngati wina aliyense. In the report yathu yapanga highlight lonena kuti ngati ine ndikufika pa office ya DC, for example, office ya cash transfer kandi ku police kandi kuchipatala pa council paje ndikulandira service, and office je sikutha kundiloti ndilowe. That's one first accessibility imene tikuyipanga highlight. The second accessibility ndinayipanga chitsanzo yonena kuti maoffice ena mwina abwana ali mmwamba sungathe kuwafikira abwana aja. How are you going to make sure ukupereka madandaulo wako? Tinapeka zitsanzo ngati mainde maskulu ena amaika potsetseretsera paja malampu kuti anthu ana skulu azilowa. But the reality is you cannot just have in standard 1 only. Mwana uja ziyatonena kuti there should be progression. Because if you guys are mwana uja aka standard 1 moyo wake also, you don't think kuti mwana uja akafika standard 8. So what we are talking about accessibility is ma classroom ose akhale ndi malampu aja. Mwana azitha akhale ndi ufulu okasewera ku standard 8. Akaenda ufulu okasewera ku standard 7. Matwaileti akhala accessible. Similarly, my office aboma akhala accessible. It's unfortunate mwina up to date pali ma office ena aboma amene sali accessible kwa anthu aulumali. So for us, accessibility sikungweka chitseko chachikulu. It's about accessibility to the physical premises, including my office, my toilets, everything around that premise ya office ya boma ikhala accessible. Komanso tinakamba mokwambira accessibility nkhani ya amene manena access to information, kuti tipange package yonena kuti munthu waulumali kandi osamva osaona athe kulandira information. So that's how we have looked at accessibility in terms of mwinkwari macho. Chifani mafana ndizipita kumene kuti tikukamba mwina za anthu amene ndi ulumali oti akuvutika kuyenda ma stairs sangathe kuyenda bwinobwino, nanga bwanji anthu amene mwina ali ndi ulumali osaona osamva kumene, kuti in terms of accessibility on the access to information as you put it, zimene mukuona kuti zitha kuchitika ndi chani kuti anthu azigwiritsa ntchito azitha kukhalanso ndi uthenga umene wina aliyense amakhala nayo? Yeah, kwambiri timaonekera mutati muone mwakware mwathu zinthu zimene tinaziona zije timanena kuti they are socio-economic cultural rights. Palikaliwe kuonena kuti zitha kumachitidwa progressively.
but what we said in the report is we realize kuti zitauchitika progressively komano tikuyenera kuyamba kupanga zinthu zipanopa tisadikire kuti mwina zaka 10 zakutsogolozi ndi pamene no maofesi a boma azakhala accessible kuyambira kandi ku council kandi kuti kandi ku Capitol Hill tikuyenera panopa if you see ma project ambiri akumanga maofesi a boma even ma council panopa ma council ambiri akumanga ma structure wanyuwani akwena kuti ma council aja ayikiretu zinthu zizi mu standard ya accessibility kwa wina aliyense komanso chodzapwereka kwambiri ndichonena kuti mwatsoka iro bwana uja mwina walumala pangozi oloti chinake chachitika will you wait kuti no boma lizasinthe office ija kumpanga accommodate munthu uja that would be a huge cost to the state kuti isinthe zinthu so if for us we are looking at all those as a package kuti tisinthirero information ndiyofunikira kwambiri so ngati munthu wa osamva osaonetsetsa sanalandire information ija mu format yoti ija athakuiwerenga olo kuimva but there's no communication basically. Simunalumikizane naye munthu uja. And as a commission ichimeta panga recommend tikuena umaphunzitsa Malawi. Tikuena so kuika ndondomeko zokhazikika. Ubwino wake ndonena kuti Human Rights Commission ndimene so ndi custodian wa Access to Information Act. So iti muradi muone since lamulo linakhazikitsidwa tikamaenda umaphunzitsa ma institutions za access to information timakambaso zonena kuti information yanu ikhale accessible kwa anthu aulumali ndi maulumali osiyanasiyana koma totsimikiza kuti ni ntchito ena kuti tikuyenera kupitirizabe sitingayime panopa ndi umene kuti tafikira wina aliyense kunena kuti waulumali tigwiranso ntchito ndi mabungwe a anthu aulumali ngati anzathu amanadi kuti akamaphunzitsa ma sign language minaso tizitha kuyenda nawo koma there's still a lot that we need to do as a commission komanso as a Malawi kuti tifikire Malawi na nkhani ya sign language komanso maulumali ena ndi ena. Munakambapo za mavuto amene anthu aulumali amakumana nawo pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi ifenso tinali ku Zodiac tinayi ndi report posachedwapo imene imaonetsa mavuto ankhani amene anthu aulumali osiyanasiyana amakumana nawo pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi monga kuti mwina ngozi chikuchitika anthu alungalunga amangodzuka ndi kuyamba kuthawa aliyense amafuna azipulumutse kusiya munthu waulumali mwina woti sangathe kuyenda kapena samaona kuti atha kuthawa ku ngozi zimenezi. Munawunikirapo motani ngati commission pa zatsogolo loti anthu amenewo azitha kulandira ndithu thandizo loyenerera ngati wina aliyense pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi? Yeah, inquiry atu kwambiri inaona as you said risk and disaster response. Tinaonikira kwambiri for example kuti malamulo amaonekera bwanji ngati kutsira ku Dodoma. Chimachitika ndi chani ngozi ikagwa mwadzidzidzi. So we unpacked that komanso find out nabiro kafunsa anu ani ake ngati kumulanje nkhotakota ndi kwinakwe kumene zoti ngozi zakhazi kuchitika for so long. Komanso I should just say kuti commission yakhayi kupanga monitor ma disaster for so long. Kwambira ina Cyclone Gombe and Freddy takati kumaenda and looking at ma situation anthu osiyanasiyana maufulu makampu komanso throughout process ya disaster response. So inquiry hii yangoditsimikizira kwambiri foti pano tinati pangitso kuti tiyang'ane mwapadera ufulu wa anthu aulumali. And one of the things that we tabanga highlight ndiyo nena kuti information ija azanyengo for example muradi muone pakati pakha kunena kuti mvula igwa yambiri. But the question was that information is not reaching to all Malawians. In particular, a Malawi amene ayamwina ndi ulumali or samva. So how can we start now unpacking or packaging that message in an accessible format? Kuti munthu wa ulumali wina aliyense umfikire. Tikamapita ndi chinkuza mawu chija m'mamidzi. Amangopita ari kuchoka kwa DC kumangoenda. So they don't make an assumption as you said kuti mwina wa ulumali uja sayenda ali nyumba information gemolo sichinadutse kumudzi kwawo. So ngozi jola mvula zigwa mbiri they will just assume hey mwina ndi no morenze pamene kumene gemo rena dutsa kuja anthu adziwa and akuyangamuka sikumene osagona because they are ready unoti ngati mvula ipitirize titothawira malo ouma ola akonza zinyumba zawo zalimba. So tabanga highlight nena kuti tionetsetse kuti tikamapanga ma pre-warning messages akhale very accessible. Even if we are to send anthu amene ayi ndi ukadauzi yati manoti magulu anthu aulumala amene amadziwa kale kumikizana ndi anthu aja anzathu amene apanga zimene ikepo ndondomeko imeneyo they should consider not okay information ya anthu osamvetsetsa osamva tikayifikitsa bwanji when we are sending our message. Tikamakamba ma program athu ma jingles are we reaching kwenales tikamapanga ma posters athu are we reaching to inaliese so ndizimene tapanga mo highlight kwambiri china tinapanga highlight issue ya the actual response.
totengoti tapita takapatsa anthu aja zakudya tathandiza okhala mu kampu, but kampu ija ikufikira anthu aulumali maulumali osamira nacho osamba osaona anthu acha bwino ndena. Are they living in a space where they feel they are safe and their needs are being addressed? Timadziwa makhala zinthu zambiri komano ndionena kuti tionetsetsa kuti tikamalemba pakhale disaggregated data ya anthu aulumali ndi mataipa aulumali, because munthu osaonetsetsa munthu wacha wabwino ndi munthu amene ali ndi vuto losamvetsa ma response ake ayenera kukhala osiyana, and tikamapita ndi thandizo tiyenera kupanga consider the way timathonena kuti azimayi ndi azibambo, how will we respond towards my needs as my towards my needs as bambo. That's chimene tapanga highlight kwambiri mu report in terms of response to my disaster kwambiri. Komanso nanena kuti makomiti aja amakhala m'midzi kwachitika ngozi kumakhala makomiti a disaster kuyambira pa VDC, ADC mpaka ku council. Mwina tikhale ndi orientation yokhazikika yokhuzana ndi maulumali imene mafunsira mucho kuti futi waja ndamene amapita m'midzi umawuza anthu ndamene samapita m'midzi umakalembera. Panopa it's high time Malawi suli ndikoyamba kukumana ndi ma disaster. For the past 5 years we have continuously experienced ma disasters, so we need to strengthen ife system yonena kuti ngozi ikachitika pasakhale loophole yonena kuti anthu aulumali sakuthandizidwa or mwina akuganizidwa as a second thought. So icho chatimanena for us if ngati kuganizira ngati kachiwiri kena, that's stigma imene kwinina, that's the discrimination. Kuyambira komwe kuja ngozi kangochitika right from Capitol Hill akamayankhula akama statement awo majani akamapita ndi response aonetsetse kunena kuti they have already planned kuti mudzi umene tupitamo ku district umene tupitako muli anthu aulumali and maulumali ake ndi awa ndi awa and tikafikira magawo awa ndi awa. Mwina pa nkhani imene ena kumanena kuti anthu aulumali maderamo ndiye kuti ali pa khomo ndithu poti amakhalanso ndi anthu alungalunga. Maybe the responsibility should be upon these people alungalunga kuti azitha kuwunikiranso ndi kuthandizira aulumali inde mwina ngati nkhani ya nthawi ya ngozi zogwa dzidzidzi kuti amva uthenga atenge udindo umenewo ndi kuwauza abale awo amene akukhala nawo ena akumatero. Ngati commission mukulingalira kumbali imeneyo kapena you have an alternative way of doing things in this area? Basically, that's our mandate. If you look at mandate act is promoting and protection rights, and we do civic education to the public. And ubwino wa ma-inquiry ngati awawa, mutaona tinapanga report ija, koma ma-inquiry amachitikira kumamidzi kumweko. Chimene timapangira kuti tikachitikire mamidzi momo, one of the mandate is to educate the public. So even ma testimony osamanena timanena aja ma report amachitikira pambalambanda pa ground. Madera anthu osamamva. So idea yathu approach yathu ya zinthu ngati zizi, one of the things is to civic educate the public. So inde boma lipange udindo wake komanso anthu adziwe za maulumali, because you have rightly said kusalana kuja kumatimweso inde osalembedwa koma pokalandira pa jobe zoti mwinano amba kuwalandaso anthu aulumali. And zimene can happen even from the family side. Sinakaidese zimene munafuna moyo wake atapitse moyo wake. So what we have been doing one way is when we do such inquiries timaonesa kuti tibwerereso mu council muja, tibwerereso mu community muja anthu adziwe. And mwina tithokoze ngati no Zodiac. Our report was in English, but I'm very hopeful kuti panopa mwinano meta ikamba muchichewamu anthu ambiri amalawa ambiri mwina naimvetsetsa report icho kuti ubwino wa report unalotani foti mwina chichewa chifikira anthu ambiri kusiyana mwina ndi chizungu chimene tinalemba mu report yathu ichi. So timayesetsa ndithu kuti tipange public education pachina chilichonse imene tikupanga. Report iliyonse imene commission yatulusa imaonetsetsa kuti pakhale ndithu ways of reaching back to the public komanso educating anthu onse, not only the affected population imene tinayifikira. Mwachita kafukufuku wanu, mwafunsa anthu, mwacheza nawo, mwamva mavuto, abwera mavuto aja akukhudza madera osiyanasiyana, kandi kuboma, kandi mabungo otisiya boma. How are you as a commission engaging or handling these issues ndi mbali zokhudzidwa zimene zikutchulidwa mu report kuti mwina zitengeko gawo pofuna kulimbikitsa maufulu anthu aulumali pakapezedwe ka zinthu zosiyanasiyana? Yeah, the report has several stakeholders. Pale aza kwa umoyo, which is Ministry of Health, pale aku education, pale aku disaster, kudodi matingangorero,
pali ma recommendation amene tupeka kwa ma civil society and ma councils chimene timapanga kwambiri ndiyo report ije ikatuluka timabwereranso kwakumana ndi adindo because at the end of the day mera nenera is engagement mwina pali zifukwa zina zimene maunduna amene wasanatha kukwaniritsa kupanga zinthu zimene tazipanga highlight or mwina magapu wasamadziwa or amadziwa koma mwina no report yathu yathandiza kuti amvetsetse kuti this is a huge problem but also if you look at our approach yathu ngati commission timapanga emphasize kuti it's not just a problem, it's a human rights issue ndi udindo wa adindo kukwaniritsa kuti ufulu wa munthu utani ufikire so ngati yeyo jandi ndindo akuonetsa kuti ufulu wa munthu sukufikirira ndoti ufulu wa munthu waphwanyidwa. So I think that's the approach imene timabwereraso kwa adindo siyana so taikamo ma recommendation specifically kunduna za umoyo pano pati ine ma plan commission imakumana ndi anawonso ikumana ndi azathu aku education anzathu aku gender taikamo kota kamba kwambiri nkhani ya ajina cash transfer ajina ntukula pakomo ajina subsidy so pali ma pillars amene tikumana specifically ndi akunduna wawo za anthu olumala za gender women tikumanaso ndi anzathu akumakoda tinaika monso kuti makoda pano pamutati muone persons with disability act inapatsa mphamvu yaikulu ya developing ma guidelines towards ngati ma cash transfer and the like so zinthu zija zimene zichitike pakhale interrelationship between ma departments kumaso report yathu kumaso if ngati commission tipitirizabe kupanga engage the public kuti amvetsetse the importance of this report kumaso tinaika mo recommendation yaikulu kwambiri towards ma timati organization of persons with disabilities ani akaulumali wadziwe because sizudi zonse tikuenda kumachitire aino yoja kumatengapo gawo ngati mmene tunenera ngati ndi ku council kuja apite akafunse council ndi chifukwa chani zinthu zisizikuyenda bwino so role ya commission is to educate ma OPDs kuti adziwe udindo wawo adziwe ufulu wawo and they can demand service imene ma duty bearers akuyenera kupanga provide. Pambali pa kukumana ndi magulu amenewa ngati commission pazimene munapezazo mukakumana nawo are you putting in any time frames kunena kuti pa mavuto awo amene alipowa tikufuna kuti mwina ikamafika nthawi yakuti zikhale kuti mavutowa atha kapena palibepo kapena tafika nazo apa pali mlingoli wonse umene mukuyika kumbali ya nthawi kuti mbali zokhudzidwa zikwaniritse. So standard practice mudati muone ya ma recommendation anthu commission it ranges from 3 months 6 months to a year depending ndi ma issues are otani menda nenera pale zinthu zina zonena kuti ngati tikanena behavior change yowaphunzitsa anthu ma attitudes awo definitely it will take longer there are other opportunities amene tunena todziwa kale ma council ena panopa they are doing the construction of their beautiful offices we can already engage those councils to say have you considered ma parameters of accessibility but my issues I mean towards my campaigns that cash transfer those are ongoing programs so we have opportunities where we can easily engage with the Minister of Gender for example pamene mungamba planning ya the next cash transfer window can you already fit in my recommendations I made towards the anti-malumali based on our inquiry because this is the voice of people with disabilities in our community it's not the voice of the commission so I think if you look at that pattern there are things that immediately within the 3 months we make sure we do the one-on-one engagement and then we also give the opportunity with my stakeholders aja na also mwina indi perception yao towards our report so the commission is still it's policing them but it's giving them an opportunity to understand what the approach yet was humanist-based approach and we understood these things my barriers are off of and also mwina adoza my barriers iwa ndoenelera and the first time anga address so within 6 months we can do a follow-up within a year we can do a follow-up It's a challenge, I should admit. Not all my institutions amakwaniritsa ma recommendation athu. Koma pali zinthu zina zimene tikudziwa ma institution ambiri akukwaniritsa. Tinapanga kumbuyo mumutati muone report ya ulumalina, tinapanga so report ina ya kuza nkhanza za azimayi. Taona ndithu ngati unduna wa za azimayi anthu olumala akupanga zimenezo. Taonaponso ma institutions ena even a private my recommendation ambiri amene tinapereka ngati access to information made number active mutati muone my institutions are from the private sector majina water board chani mutati muone anapanga ndithu implement kuti mufikira bwanji anthu amaulumala or information yanu muzipanga package bwanji towards Malawi issues of language can you amplify into different languages so anali my recommendation kuti they are easy to implement for different institutions but the others amakhala very reluctant and it's something that we
still engage with them tikana kuti zikuchedwa. Zikamatero mwina kwa iniyo zimakhazi kukhumudwitsani kuti ena akukhala ngati sakutsatira zimene mukufuna zitachitika kuti pakhale ndithu kuteteza ufulu wa anthu osiyanasiyana kapena mafoka ndikunena kuti awa basi tiye ndingowasiya sakwaniritsa zimene tikufunazi. No, kwambiri when it happens we look at it as an opportunity. Because there are two things. It's either they don't understand the mandate the Human Rights Commission. So we take advantage of now educating such institution. Whatever we are doing based on our mandate. The other angle, there is always that fear. Many, if we talk about disability, no, these things are expensive. So we create that platform. How are you going to implement these recommendations? So through engagement or through including these things in your next budget so that you can start packaging your message in this, or it's made disaster, we can always engage with Dodma. We can always say, okay, mukamaka train, what is your training manual? Content so the commission can already fit into my training content so we don't need necessarily to be there to train them, but we could fuse in the human rights issues, the disability issues within the trainings. Issue yanga ku education tukunena tunena to matiti simu zikhala disability. Our role is to engage to my training college. They already existing, they already have the curriculum, but we can work collaboratively to understand is that curriculum really addressing adequately issues of human rights from an angle of disability within the education training colleges. So I think there is opportunity for us when we see andosako kwanilitsa disorder ndaulitse fonena kuti at the end of the day my recommendation are meant to change life here in Malawi. It's not life of us as commissioners or workers at the commission. There are recommendations that are giving duty bearers ukamaka gwira ntchito yako ukafikire amalawi awo akudandaula kunena kuti sakulandira thandizo kuchoka ku unduna wanu ku department yanu. So ngati unduna wacho department sikupanga recommendation ya commission, basically they are not serving Malawians. So it's something when we na lesa mina lintsogolera zimukhudza nena kuti why am I in this position and not serving Malawians? Yeah. Amasa posta chedwa apa taona mdziko lino kuyambiranso kumva nkhani za zinthu zimene zimabweretsa mantha kwambiri pakati pa anthu achialubino. Tinaona kudowa kumene manda mayi wa khungu la chialubino anafukulidwa, komanso kumulanje kumene munthu wa chialubino anasowa. Zimenezi zikuchitikiramo kwa inu ngati commission, komanso mwina amene mamenyera ufulu wa anthu achialubino, is it coming to you as a surprise now and zikubweretsa mantha pakati panu? Yes, I would say if personally ngati munthu avilism mantha sininganiro palibe mantha alipo. And mantha akhalawe fonena kuti if you look at pattern ya kumalawi kunoko from 2060 zikakha ngati zinthu zinabeba kuti makhadi tu kinaka zanda zazizina. Towards end of last year mpaka pano pamene mwanenera zaoneka kuti zina from nowhere zinangopanga so boom. So mantha sininganiro kuti mantha ndilibe, mantha alipozi anyone can be attacked. They don't target kuti wavala chani komakhala kuti it's a syndicate that can reach to in RDS. So I think that's something that it's worrisome, it's a concern. It restricts you kupanga zinthu mene umwendo opangira ngati munthu because you always want to check what's your security like, what's your safety like. Your family are always very cautious of mukupanga jani ole pati. Zikutanthauzanji zimenezi kwa inu kapena zikufika ni motani after all the efforts that have been there preaching about the evils of attacks on persons with albinism and all that, zikutanthauzanji kwa inu? Yeah, so if you look at what the commission has done, even in Mbuyo Moja, tisadengere mwina the last 4 months, the commission on its own tinapanga inquiry ya nkhani zimenezi. We have been part of my process of summer campaign for this. For us, I think I would say it's consistency. Because to banga deal it's a criminal syndicate basically. So it's not good to banga deal ndicho ndio not tikapanga nacho lero mawa chita. System, there's need for continuous. Yes, there should be consistency. Anzatu ku polisi makesa ajazipitirira mpaka na mtetsori makeso ambira akalekale aja kan 2018 2019
zizipitirira osalifanira kuti zinazizira and nawonso mu system sizikuyenda makesi aja angokhala similarly m'makoti mwathu makesi amene analowa kalekale aja aziyendabe and azipangidwa published kunena kuti koti iyi inalowa kesi ya anthu a albinism ngakhale physically sizikuchitika but there should be a way of continuously saying kuti there is progress in the justice system. Issues of awareness. So if you look at my issues of albinism, the way we had approached it from the commission, there's a huge element of awareness raising. People understand what albinism is, apart from this killings part. But if you look at the huge part of the role that we have been doing as a commission is to go out, do civic education about my rights and albinism, but also educating the families and the households. The information we are getting, for example, for both the Mulanje case and the Doa case, if you see Amfuma Kudzidwa, the relatives in Mulanje that are involved, that still shows you, despite reading capital and awareness, but there's still a lot that we need to be doing in terms of civic educating the public on the issues of albinism. China ndingotsimikiza onena kuti gawo lalikulu limene commission likufuna likuchita ndionena kuti ndondomeko ichatimati national action plan. Mwina tisanapite kumene ku national action plan. Ndimafuna ndimvetsetse pamene munena kuti pakhale consistency, continuous in terms of makampeni, kuphunzitsa anthu. Mukuona kuti pakatipo kunati kunakhala ngati panali kutayirira kumbali za anthu amene okhudzidwa, mabungwe okhudzidwa kulimbikitsa makampeni amenewa kapena zimangoyenera kuchitika kuti ndi zinthu zoti tikhala tikulimbanabe nazo mpaka nakalekale. So tinganene kuti okay, the English word is we become very familiar ndi milandu ngati. So the society, the system was so used to kuti anthu abino amatha kuphedwa manda atha kufukulidwa. So that's the problem imene zinachitika pakatipa. So because we normalized kuti zikuyenera kuchitika, that's the issue. Pamene from us, if you look at the commissioner saying you can't normalize the ufulu or kuphedwa kwa munthu wina aliyense regardless of what. But in this case we are talking about the minority population which has been targeted. And we are also talking about the minority population, the minimum dawa makafukulidwa. So you can't, as a society, as a system, we can't say we should get used to nena kuti anthu amatha so etsedwa. If you look at the Mulanje case, inachitika kalekale, and it's now we are saying arrests have been done and the like. So that too shows you the gap between the response. Kutayirira meru nena kukuzolowera nena kuti zitakuchitika. That's the reason. Manda amene afukulidwa, if you see zomwe zone kuti mwina pakatipa mbuyo muja mafumu anayika ma bylaws anayika zina ndi zina, but mwina if we go back tipe zoti zimene zinazizira they normalized kuti manda atha kufukulidwa. So I think that's where if we are concerned, if you look at it from a human rights point of view, you can't normalize kuphwanyidwa kwa ufulu wa wina aliyense. In this case ufulu wa munthu wa albinism, you can't normalize kuti ndimene zimene wakhalira. No, tinayo kuti pali makamaka kumbali ya anthu amene mwina apezeka olakwa kuti anakhudzidwa ndi milandu yochitira nkhanza kapena kupha kumene anthu achalubino. Do you think zilango zimene zilipo ndi zokwanira ndithu, zokhwima ndithu kuti zithakuletsa ena kapena kuchititsa mantha ena kuti asapitenso njira yomweyo? Yeah, I think if you look at malamulo athu mu 2016 boma linaza sintha and as a commission tinali involved review ya anatomy act tinapanga nawo, review ya penal code tinapanga nawo, ma training amene mapanga ndi anzathu aku justice kumayenda kuma trainer ma prosecutors. And if you remember time manager even chief justice anapanga practice directive. For us I think lamulo lilibe vuto. Lamulo linas and ndingotsimikiza kuti if mukaona kumalawi kunoko mu sub-Sahara region dziko lokhalo limene lapanga strengthening lamulo pankhani ya albinism ndi Malawi yokha. So tinganena kuti Malawi tachita bwino pankhani ya malamulo, komano nkhani ndionena kuti lamulo lija lili pamene popo. If we go back mina to track yonena kuti when was the last judgment ya anti-albinism, you find kuti mwina ndi zaka zambuyozo. But it doesn't mean kuti milandu ija mumakoti mulibe. Pali milandu ambiri, data ya ku police panopa ikuonetsa almost 240 something cases in Malawi only. I don't think all those cases have been concluded. Even if you say 60% of the cases were already in a court, you have not seen 60 judgments. So that's where I think the problem is in terms of consistency. Because the more you are letting people know that in a gamulawa, I take it a life imprisonment,
mutaona zitachitika milandu ya Masambuka uja akutondera Masambuka ku Mangochi wa polisi uja amtsekera mutati muone kunali nditu public awareness yokwanira koti lilagamula koti lilagamula so zitameja zitamachitika ulatati ayika kuti chaka ndi chaka pa chaka milandu 4 pa chaka milandu 4 I'm very sure kuti even azibala amene amakhala ndi maganizo opanga chipongwe aziopa but nkhani zitu zinakayendapi koma panopa it's like nkhanizi tinangozisiya sizikuyenda and this is where now we have now the problem. We are now like firefighting uku kwafukulira uku waphedwa yet zinthu zitimadziwa kale kuti Malawi muno it's a very vulnerable population kwa anthu a albinism. Pali nkhani imene inatenga chidwi cha anthu ambiri mdziko lino yokhudzana ndi kuchitira nkhanza kapena kupha anthu akhungu la albino, something that concerned one suspect amene anaphedwa m'manja mwa apolisi in police custody Buleya Lule. Apolisi angapo anamangidwa kukatsekeredwa ku ndende. Pano zikumveka kuti apolisi amene aja anatulutsidwa ku ndende kuti anakhululukidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino. Ndikudziwa ku commission nkhani imene munakambira napo mukuiona bwanji? That was like a landmark ruling kumbali yofuna kuthana ndi mchitidwe wochitira nkhanza anthu akhungu la albino. Do you feel frustrated that zinthu zakhala mmene zikhaliramo kuti anthu aja asanalandire chilango chawo moyenerera akhululukidwa ndi kutulutsidwa ku ndende? Not frustrated because mutati muone commission ndimene inapanga kafukufuku kokhazikika pa nkhani ya Buleya Lule and ndi report ya commission imene kukotiso inathandizidwa kwambiri ndi inagwira ntchito kwambiri and one of us kunoko commission, one of the commissioners pakana nakapekera umboni pa nkhani imeneyi kusonyeza kuti nkhani ija tikuidziwa bwino kwambiri and tindizoyenerera ndithu pa nkhani yonse ija kubwera ku nkhani imene mwanena ndikutsimikiza kuti commission nkhaniyo tinalandira and panopa tikukambira nabe ngati commission kuti tione kuti how can we engage the relevant authorities. Constitution imatipatsa danga mphamvu yoti timene opanga report kwa president komanso kupanga raise ma issues amene tikufira ngati commission akutikhudza and these are the issues onena kuti tikakhala ndi danga pamene tikukambirana ngati commission tizakhala ndithu ndi position yokhazikika either straight to the president kamena ku nduna wa justice komanso timatha kupanga engage ma relevant authorities for that nkhani. What I can confirm is nkhaniyo tinayilandira and tikuipanga monitor and the commission will make a position at the right time tikakumalizitsa kudzera kwa chairperson athu. Tikambe za National Action Plan imene ilipo mdziko lino yofuna kuteteza anthu akhungu la albino, zikuonetsa ngati kuti sinayambe kugwira ntchito kwenikweni. Ife ngati commission takhala upanga nawo participate kuyambira National Action Plan yakaleje imene inatha yapano imene ayipanga review chimene mwina tapereka kwambiri ngati recommendation ku nduna wa zaulumali ndi azimayi ndi ana ndichonena kuti pakhale agency ndithu zikuyenera zinthu zichitidwe mwachangu ndi tsoka ilo onena kuti mmene mwanenera mina miyezi 4 anthuso amba kuchitidwa chipongwe indi ndondomeko ije sinakhazikitsidwe chimene unena kuti ndondomeko ikhazikitsidwe mutati mukumbuke imapereka danga onena kuti ku parliament ayike ndalama zoyendetsera maprogramu ngati amene wawa imaperekanso danga lalikulu la awareness tunenacha imathandizanso kwambiri mabungwe a anthu amene amenyera ufulu ngati association choti ilumikizana bwanji ndi adindo osiyanasiyana. So panopa chimene chikuvuta ndi coordination. You cannot coordinate ngati mulibe structure and system yokhazikika. So for us a National Action Plan it's a must have document and our call to the minister has been chinthuchi chikhazikitsidwe msanga. We cannot wait and pamene kudikirira ndi pamunano zigawenga zambaso nazo kupanga mapulani yake. So I don't know when they will do it, but our call as a commission is we wished this NAP was very functional, funded by Parliament and fully implemented as soon as possible. My engagements ano mukuona zotani tsogolo likuoneka mukama yankhulana nawo, are they putting in their mind kuti tikufuna adi izi zitayenda mmene mukufunira? So commitment ya ku policy holder, which is the minister agenda, atipanga assure kuti everything is done. We are aware kuti it is in the final stages of the NAP in terms of documentation
So it's more of now their legal and policy processes imene zikuyenda kuchitike. In the expectation yathu kunena kuti process imene iyenda nsanga, we can't wait mendanenera for the next 6 months or 1 year again kuti mwina nakuweza kwaniritsidwe. Aina ndithu ayike one of their priorities akamapanga mapolisi awo komanso akamapititsa zinthu zawo ku parliament aonetsetse kuti NAP it's there and it has to go and being funded and start being implemented. Pa nkhani ya mantha pakati pa anthu akhungu a Cherubino ndikudziwa kuti muja mwafotokozera ambiri mwina ndi kuyambiranso kwa zimene zikumvekazi anthu akukhala ndi mantha. Ndimafuna mutawayankhula anthu akhungu la Cherubino akhale motani, achite zotani kuti mwina kuchepetsako mantha amene ali nawo komanso kumbali inayi akhale kuti akutetezeka. Yeah, kwambiri I think mantha ndovuta kwathetsa chifanena kuti they are more inside anthu koma what we have been encouraging kwambiri ndiyonena kuti imakhudza kwambiri ana amene amapita mmasukulu because my parents amapanga withdraw. So our message is very clear, like makolo tionetsetse kuti ana aja tizaperekeza or tikambe ndi masukulu kuti ana aja akamaenda sinanga midzi muchabe ana amathodza kuti mudzi wachokera uku mudzi wachokera aziyenda ndi anzawo. We should not deny ana aja access to education. Ana azitha kupita ku school. Anzathu amene ali akuluakulu apita muzintchito ma business, what I would really say is they should monitor their security. It's not about initiating fear, but the reality is even tikamapozitsa police amatuza kuti chitetezo choyamba ndiwe mwini wake. So apapanso mwina ndipempha kuti amene tili akuluakulu amene tili ndi makolo ndi ana tionetsetse kuti ana athu tikuwasamalira asalephere sukulu tiaperekeze apite ku sukulu. Amene tipanga ma business tipange ma business nthawi yabwino tionetsetse kuti tikhala malo achitetezo. And nkhani yaikulu ndionena kuti amalawi tonse I think mchitidwe umenewo tikuyenera kugwirana manja kuti usapitirirenso utheretu and tipitirize metanenera kumaphunzitsana nkhani ya ulumali wa anthu a Cherubino. Tisazizolowere kwambiri kuti ndimene zikuyenera kukhalira kagulu aka katha kumachitiridwa nkhanza enafe ndi kumasangalala. Kumbali yomwe ya anthu akhungu a Cherubino munakambapo za mavuto ena amene akukumana nawo maka kupeza mwina mafuta amene anthu a Cherubino amadzola kuti pakuoneka kuti pakadali vuto. Mbuyo muzimamveka kuti pali chikonzero kuti pakhale mwina company kapena factory yopanga mafuta amene muziko muno. Nkhani imene ili pati. So inquiry yathu kwambiri imene inapeza ndiyonena kuti zipatala zina mafuta aja amapezeka maboma ena. Ngati kumulanje tinapeza koma mapeza kuti health center iyi mafuta aja alipo pamene health center ina palibe. So anthu ambiri a Cherubino amadanda onena kuti mafuta aja amene azipezeka nthawi zonse indi azipezeka so okwanira. So zinthu ngati zimenezo ndi zimene tinazipanga highlight. Ndimene tinanena kuti mwina anzathu amatenda a epilepsy amadanda ulaso kuti lero mankhwala akapeza then patha mwezi mankhwala akulibe. So if you see that gap imatipanga affect ife ulumali wathu. So ngati sindikudzola mafuta aja ndiye kuti ndionongeka nditupi. Ngati sindikumwa mankhwala aja ndiye kuti ndikhanga kuti condition yanga ikutani ikupitirira. So that's where we have highlighted as a problem mu report yathu. Kuti pakhale nditu consistent system ije khale clear whether tikandi factory or sikandi factory khani ndionena kuti mafuta aja azipezeka nthawi zonse komanso malo onse. So that munthu amene ali wa Cherubino kamene ali ndi ulumali wa wina uliwonse kafuna katenge ma drug yake azitha kuapeza and they should be closed because there was also an issue of hidden cost. Ena amaperekeza ndi azibale awo atengane pagabadza alipire ndalama zambirimbiri. You know all those things there were testimonies that people were giving throughout the inquiry and our focus group discussions. Zimapanga deny to access mina medication yawo imene imathandiza moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Commissioner Massa ndikuyamikeni kwambiri kuti munapeza nthawi kuti ticheze program yathu lero. Zikomo kwambiri. Ndimene monso mene tatsirizira program yathu ya lero Zodiac Exclusive. Program imeneyi ndimacheza ndi Boniface Massa. Iwowa ndi commissioner ku bungwe lija la boma lomenyera ufulu wa anthu, Malawi Human Rights Commission. Kufikiranso tsiku lina pamene tidzabwere ndi ina program ya Zodiac Exclusive. Ine ndi John Paul Kayuni ndingoti mwakoma nonse zikomo.